Ambil utawi mamurda kawéntenan carita Wira Badra. Jadi nunas tepuk tangan, Wira Badra. Inggih. Kawéntenan carita Wira Badra puniki kaambil mawit saking Ida Sang Maraga Murdaning Jagat kawénten ing ring swarga wantah Ida Sang Hyang Siwa. Kang sinanggeh puniki Siwa Tatwa. Siwa Tatwa rikalané punika ngawéntenan ritatkala Ida Sang Hyang Siwa nangun yasa irika ring Gunung Kailasa. Puniki kanggén gumanti ring sajeroning pangambilan ogoh-ogoh ring caritané puniki. Sekaa teruna, Eka Satya Cipta Dharma, akuéhipun utawi katahnyané wantah 99. Niki yang nunas tepuk tangan. Sekaa teruna, Eka Satya Cipta Dharma. Banjar. Simbol Ida Sang Hyang Siwa. Hormaning wénten bala ganjur, sarengan taler ogoh-ogoh, Wira Badra. Pangabdin Ida Sang Raga Kawiraja, Ida Sang Raga Kawiraja. Ngabdi kawéntenan sukretining renung tumbak bayu. Mugi-mugi puniki sekaa teruna sida taler nyarengin. Ini menjejak ya. Inggih, yang sampun sayaga kawéntenan pamargi. Urusan. Inggih. Wira Badra. Dijadikan sebagai obat pengobatan rasa adalah Dewi Sawitri. Dari inilah segala Raja Pati menjelaskan permasalahan pada waktu yang tidak. Inilah. Kéto pakayun I Déwa Nendang Lontar. Uli lakar mayasa dini di Kailasa, moga-moga sida. Sesudah Déwi Sati ada di Prajapati. Prajapati pun melihat anaknya sudah ada. Déwa Sang Sakti mengkéngkén Déwa. Rasa titiang pariang. Tiosan punika taler mangkin titiang nunasang ring selantang pangarepe iriki dados kathah pisan wénten yadnya. Tur mangkin ngraganan. Nyai Déwi Sakti. Awinan waké sing urip Siwa, mapan waké sing jumbo. Suwiréh Siwa setata nglarang madan. Biasa sing ten ngalihane madan kesutian. Oh, gitu. Yati kesirep, Ratu Beli. Setrini kanang sirep Prajapati. Ratu Beli. Kaya puniki ramen tenyokan beli, mangda nenten rereh. Giring, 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 awit jasa. Giring, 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 sampun ngriki. Adi, Dewi Dewa nunata banget. Bakal dipun beli suka sakit hati kapini Betara Siwa. Jadi kéngkén. Orang yang sakit ini, coba ini, masih yang sakit. Lumaris sira daksa mangkat ya. Iya, iya, para manira pada lumaris manira para sami. Ibu dados sapunika. Nénten pisan renga ring déwék titiang. Yan paliwaran ira para sami. Eh, eh, tolep. Ini pada dene yen nganten sing setuju kira mau tawang. Aku ini tuh. Ulah ngalih nak bagus sendiri sing nepuk untuk balu. Angkal jenik-jenik len malu nganten, balik awal batas ning malu lebih. Hah? Angkat jalan kuota, mula malu jalan. Mula. Banyak yang tutulan awak kemudian panas. Yén kéto kayun I Déwa, beli lakar nglantur mayasa, muga-muga jagat Tribuana sida rahayu. Ingin sekali menghabisi dirinya sendiri. Hancur. Apa perbuatannya? Yang jadi sampun mendung sareng kita berkata. Wong ora Lingga. Inggih, suksma titiang ring Sangga Teruna Eka Satya Cipta Dharma. Banjar.